Mejuah-juah man banta kerina kekelengenNdu Tuhan, guna memulai ibadah Kamis Putih enda, mari dage sipuji Tuhan arah nyanyian pujian Kasih dari Surga. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, terkhusus man banta kerina i bas Klasis Riuh Sumber enda, amin i japa pe kita ringan. Arah kebaktinta sekali enda, Dibata ningetken kita kerna keleng ateNa, teridah arah kiniteruken ukur ras kesetianNa ngalaken kiniseran si jadi usihen man banta kerina. I bas kebaktinta enda, silakoken me perjamuan kasih bage pe pembasuhen kaki, tujunna guna mpepaguhi kinitekenta, guna nggeluh i bas kiniteruken ukur ras kesetian i bas ndalanken sura-sura Dibata. Enda me biak nggeluh anak-anak Dibata. Kekelengen ni Tuhan, mari dage tole siangkatken puji-pujinta ras kita rende bahasa kasih. Mari ras kita ertoto. Pujin si meganjangna ipeseh kami man baNdu, Tuhan, i bas situasi kearun ate kami enda, isampatindu kami, dingen pe iberekenNdu kengasupen kempak kami, guna ngikuti dingen ngelakoken kebaktin Kamis si Badia enda. Amin gia kebaktin enda ilakoken kami i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak, tetap tek kami, KesahNdu si Badia si ngkuasai, gelah kebaktin enda erdalan alu mehuli, dingen gelarNdu termulia arah kebaktin kami enda. Kuasai kami, Tuhan, kuasai pusuh ras perukuren kami. I bas gelar Yesus. Amin. Senina ras turang, i bas kita ngelakoken kebaktin Kamis si Badia, e maka silakoken ka perjamuan kasih. Palasna emkap asum Yesus ras ajar-ajarNa i bas wari raya roti si la itama ragi ntah pe Paskah, merayaken kelepasen bangsa Israel i bas Mesir nari. I ja berngi paksa si e, Yesus ras ajar-ajarNa man ras-ras i bas perjamuan makan malam. Ras-ras ia man roti ras minem anggur. Senina ras turang, man ras-ras e me sada lambang kinilsadan. Banci jadi bas jabunta pe enggo ndekah, la kita man ras-ras. Bicara man pe kita ras, terkadang enggo ka sibuk kita masing-masing. Deba lit ka man bas ruang tamu, lit ka deba man bas ruang TV, dapur, ruang makan ras debanna. Bapa nande turang senina, mari bas kesempaten enda ras kita menikmati kebersamaan man ras-ras ras jabunta, jenari saling melayani kita sada ras debanna. Ibenaken kari bapa mereken pangan man nande alu mereken kata, "Enda pangan enda kubere man bandu, kam nande kami, nande anak-anak ndeharaku si kukelengi. Sabap sedekah enda pe la banci lang kam enggo latih ngelai kami kerinana. Sehat-sehat, mejuah-juah, panjang umur bereken Tuhan. Arah pangan enda tambah gegehndu, guna banci jadi nande ingan tunande." Nande pe mereken pangan man bapa. Alu kata, "Pangan enda pe kubere man bandu, kam kekelengen kami, bapa, anak-anak, perbulangenku. Gelah kam pe sehat-sehat, mejuah-juah, panjang umur. Bereken Tuhan tetap rejeki si simpar ku tengah-tengah jabunta. Jadilah kam, bapa kami, imam i tengah-tengah jabu, si ngasup mabai keluarganta tetap erkemalangen man Tuhan." Bapa ras nande pe mereken pangan bas pinggan tah pe piring anak-anak. Alu kata, "Nakku, enda bereken kami bapa ras nandendu pangan, gelah alu bage kam pe sehat-sehat, panjang umur seh kai si nisurakenndu. Jadilah anak si berbakti, erkemalangen man Tuhan, jadi berkat man kalak si deban." Anak-anak pe bage, berekenna ka pangan ku piring bapa ras nandena. Maka belaskenna ka, "Bapa, nande, bujur enggo kelengindu kami seh genduari. Maka toto kami arah pangan enda pe kam sehat-sehat, mejuah-juah, panjang umurndu. Tetap kam ngasup engkelengi kami, anak-anakndu, bagi si ngena ate Tuhan." Kata-kata enda banci imodifikasindu alu bahasandu si deban. Si paling penting arah perjamuan kasih makan bersama i bas ibadah Kamis si Badia enda, reh paguhna kinisadan i tengah-tengah jabunta, Dingen ku lebe enda pe ngasup tetap kita saling melayani sada ras debanna. Tuhan masu-masu kita. Kita Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 174 ayat 1 seh 3. Ope sibegiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Malem meriah ukur kami, Bapa, i bas jam karaben wari enda, i ja kami sada jabu enggo ka elah man alu ngelakoken perjamuan kasih man ras-ras ras keluarga kami, si mungkin gele-gele enggo jarang kel ilakoken kami erkiteken kesibuken si mbue. E maka ate kami pe megiken sada bagin kataNdu i bas Kamis si badia enda, guna jadi pergegeh man kami kerinana i bas kami ndalani kepian. Pasu-pasu kami kerina radu ras anakNdu si nuriken kataNdu, Gelah kata enda tuhu-tuhu banci jadi gegeh man kami kerina. Bas Yesus Kristus idengkehken kami kataNdu. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, bahan renungenta ibuat i bas kitab Johanes 13. Johanes 13, ibenai i bas ayat si pemena seh ku bas ayat 17. Johanes 13 ayat 1 seh 17. Banci iogekenndu bas jabundu sekalak-sekalak, kentisik, banci ipausekenndu renungen enda, kenca enggo ka kari dung kam ngogesa, e maka ulihi ka i pegeluhndu. Kekelengen ni Tuhan, enggo me sioge bahan khotbahta enda ndai, bahan renungenta, i bas Johanes 13 ayat 1 seh 17 enda ndai. Kekelengen ni Tuhan, kebaktin Kamis si Badia enda i bas kesemalenna enda rusur ikataken sebagai Maundy Thursday. Maundy Thursday. Maundy enda i bas bahasa Latin nari kepe asalna mandatum, mandat, perintah, amanah. E maka Kamis si Badia intina i je si man peringeten, e maka uga kita selaku kalak si erkiniteken nginget mandah bage pe pedah perintah Dibata i bas berngi si terakhir, ope ia isalibken i bas wari si pepagina. Tentu kai pe adi mandah e ntah amanah e mbelin kel e ertina. Adi orang tua i bas umurna si enggo lanjut, ia mereken amanah man anak-anakna. Biasana e hal-hal yang penting, hal-hal yang baik untuk dilakukan, harus e ilakoken. Gelah alu bage mejuah-juah si tadingken e. Yesus pe kepe ope ia isalibken, nadingken doni i bas kemenangenna ngelawan kematen, iberekenna pedah amanah si terakhir man kerina murid-muridna paksa si ndai ras tentu pe man banta kerina si enggo ngakuken Yesus sebagai Juru Selamatta. Kai dage Maundy, ntah mandatum, ntah pe amanah si ikataken Yesus i bas berngi terakhir e si menjadi penting kal iakap Yesus? Adi mulih kita ku Johanes 13, akap kami jelas tangkas man banta kerina kekelengen Tuhan. Maka hal yang paling penting, paling mendasar si niarapken Yesus guna ilakoken kita, la banci lang e me sikeleng-kelengen. E me mandat, e me perintah si enggo ibereken Tuhan Yesus man kerina ajar-ajar, termasuk kita, guna e menjadi gelementa i bas kita ndalani kegeluhen kita erkiniteken. Mandat Tuhan Yesus, e me kap guna banci sikeleng-kelengen. Menarik kap kami, adi mulihi ka sioge Johanes 13 ndai. I je teridah maka awalna lebe icidahken Yesus kerna hal-hal si banci jadi penghambat kita guna ncidahken kekelengen e. Adi mulih kita ku bas ayat 2 seh ku ayat 3, i je tangkas idah maka Yesus, seh ku ayat 4 pe, sidah je Yesus, ia enggo idatna kuasa i bas Dibata nari, Bapana, guna banci ngelakoken kai pe, nina. Guna banci ngelakoken kai pe. Enggo idatna mandat e. Ia adalah orang yang berkuasa, erkai pe ia enggo dorek, erkai pe atena banci ilakokenna. Tapi menjadi menarik kel akap kami ketika ia tedis, ibukana jubahna. E maka iburihina nahe ajar-ajar. Menarik e. Yesus pada satu sisi adalah orang yang berkuasa, ras kekuasaan e rusur igambarken alu jubah. Alu litna jubah berarti nggambarken kalak e erkuasa. Jubah e erbanca tanda ia erkuasa. Tapi ketika Yesus ncidahken keleng atena nandangi murid-murid, ibukana jubahna, e maka iburihina nahe murid-murid. Apa e? Ate kami ngingetken, mon-mon sada hal si menghambat kita ncidahken keleng ate, e me kap kekuasanta, statusta, ise kita. E si menghambat rusur. Lit kalak ngatakenca, "Ia, adi bage-bagena ngenca aku. Kai nge banci kubahan?" Menghambat. Status dirinta menghambat kita guna ngkelengi. Lit ka mon-mon pendapat, "Ia, adi kita perbapan kalak Karo enda, lo ka aturna si sampati ndeharanta ku dapur, bapa ningen e, penguasa jabu e." Statusta menghambat kita guna ncidahken keleng ate. Jangan-jangan statusta pe sebagai kalak Kristen menghambat kita ngkelengi kalak si deban. Lit kalak si deban si la kalak Kristen, si man kelengen pe wari enda erkiteken persoalan COVID-19, tapi erkiteken statusta e, jangan-jangan e menghambat dirita. La e ate Tuhan. Justru adi ateta ngkelengi, statusta e justru banci menjadi gambaren uga kita ngkelengi kalak si deban. Ula gara-gara status si erbahanca maka sulit kita ngkelengi. E menjadi penting kap kami. Terdoken kenca ate Yesus mburihi nahe Tomas, kai nina Tomas, "Ula aku burihi, Guru. Sebab aku nge harusna mburihi nahendu," nina. Pas. Rikutken pengajaren, aturen-aturen si lit, murid nge mburihi nahe guru guna ncidahken kehamaten. Tapi kai nina Yesus, "Adi la kuburihi nahendu, lanai kam ajar-ajarku." Kai si menjadi penting kap kami? Ya, megati pe aturen-aturen e erbahanca kita sulit guna ncidahken keleng ate. Sangana COVID-19, melala kalak la ngenca jematta si kesuliten. Tapi lit denga nge gereja selalu bicara soal aturen guna ncidahken keleng ate. Ugalah ateta, lenga lit e sicakapken. Adi sibahan pe kari, kita ka nge kari maba beratna. Ras si debanna, si debanna, ras si debanna kerina. Si erbahanca kita sulit guna ncidahken keleng ate. Yesus ngingetken kita wari enda. La ka bue, ula gara-gara aturen-aturen si lit, erbahanca kita justru lanai ka banci ncidahken keleng ate. Betul, aturen negaranta ngatakenca la banci ndarat rumah nari. Betul, aturen negaranta ngatakenca sebisa mungkin kita melakukan physical distancing. Artina, ya, menjaga jarak. Tapi labo erkiteken la kita ndarat-ndarat, la kita banci sijemaken tan, sisalamen, la kita banci, ya, ndeher, la ka erbahanca kita banci ngkelengi. Kata Dibata wari enda ngatakenca, kekelengen e dia harus bisa melampaui aturan. Bukan melanggar aturan, tapi melampaui aturan itu sendiri. La ceda aturen e, tapi kekelengen e pe tetap erdalan. La erbahanca maka kita harus ndarat rumah nari. La erbahanca maka kita harus sisalamen. Tapi la ka bo erbahanca maka kita la sikeleng-kelengen, kekelengen ni Tuhan. Melala jematta genduari, ula lebe soal pangan. Lungunen. Sisada kak ndu orang tuanta rumah. Ndarat lanai dorep. Sisalamen lanai dorep. Si mperdiatekenca pe la lit. Kata Dibata wari enda ngatakenca, ula gara-gara aturen, maka justru e menjadi penghambat kita guna ncidahken kekelengen. Menarik kap kami, ioge-oge kami piga-piga buku. Tradisi i Inggris, ketika ilakoken Kamis si Badia, Maundy Thursday, Ratu Inggris secara rutin mereken penampat secara simbolis man 90 kalak dilaki, bage pe 90 kalak diberu, ras e ibereken man kalak ndai guna penampat. Si 90 enda biasana umurna enggo metua, enggo pensiunen, e maka ibereken penampat, ras e jadi usihen man kalak kerinana. Kepeken Maundy Thursday, palasna je e me kap kekelengen. Kamis si Badia irayaken Siburi-burihen nahe kari kita. Enggo kande kita ras man bas jabuta. Tapi adi la lit je kekelengen, lasam kerina e. Lasam kerina e. Maka perlu siukurken kenca dung Maundy Thursday enda, ibadah Kamis si Badia enda, lah kita enggo man, enggo ka kari titik nari kita siburi-burihen nahe. Ntah perlu ka siukurken pe. Kai nge perintah Dibata si banci silakoken langsung, minimal pagi Jumat, kai si banci silakoken, minimal lebe bas jabuta, kai bentuk kekelengen si teridah si banci silakoken. E maka ku tetangganta, man gawan perpulungenta, man doni enda pe, kai si banci silakoken. Kekelengen ni Tuhan, ndai enggo kita man ras, bagi sieteh rikutken kesibukenta, mon-mon man ras pe lanai bo sempat. Man berngi ras pe lanai bo sempat kita erkiteken kesibuken. Deba man ras nge. Tapi lit ka deba, ya, bukana HP-na rah, deba nonton TV ka, deba sambil ngangkat nahe kaca, si erban selerana. Arapenta min, bagi kai ndai enggo silakoken makan malam bersama ras keluarga, sicidahken ka kekelengenta, ya, menjadi kebiasanta membangun keharmonisan ulihi bas jabu. Kenca dung kari khotbah enda siburi-burihen nahe kita. Akap kami ula terjeng ritualna ngenca si dat. Ula terjeng siburi-burihen kenca si deng enggo dung bage lang. Ula keri nahe ngenca mbergeh. Kai pe la dat. Tapi aturna min, mburihi nahe, e me gambaren kerna uga kita nggit saling melayani sada ras si debanna. Mburihi nahe pe, e me gambaren guna nggit mpeteruk diri, la lalap menganggap diri yang paling besar. Harusna kenca siburi-burihen nahe, jabu e semakin hangat. Sebab sikeleng-kelengen ia sada ras si debanna. Kenca dung siburi-burihen nahe, enggo kerina nggit mpeteruk diri. Bicara rubat ndai pe rubat, tapi la kai erbahan sama kesiganjang-ganjangen sora rusur. Tapi saling mengintrospeksi diri, berdamai, mpekena-kena jabu, sebab dungna si paling penting bas jabu e, sikeleng-kelengen kepeken. Dibata si masu-masu kita, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur bas kataNdu si enggo idengkehken kami, Bapa. KataNdu ngingetken kami kepeken intina kal kebaktin kami berngi enda. Kuga Dibata mulihi kerna padan perentah si enggo bereken man kami guna sikeleng-keleng. Bere dage kami gegeh kengasupen, gelah enda jadi usihen kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Pasu-pasu dage kami, Bapa, bas ndalanken kataNdu enda. Bas Yesus Kristus kami reh bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, gundari seh paksana kita i bas pembasuhen kaki. Palasna e mekapken bagi Jesus membasuh kaki murid-murid, si ertina nuduhken kiniteruken ukur Jesus, kerendahan hatinya, karakter melayaninya. Segelah teladan si enggo ibereken Jesus enda menjadi inspirasi man banta kerina, pribadi lepas pribadi i bas jabu, memiliki karakter rendah hati bage pe melayani. Dibata si masu-masu, pembasuhen kaki si ilakoken kita enda ilakoken secara bergilir, bali ka bagi si ndai ibahan kita i bas jamuan kasih, ibenaken mulai dari orang tua ku anak-anak, bage ka pe kari anak-anak ku orang tua. Ndehara ras perbulangen pe. Arah perbulangen nari lebe ku ndehara, bage ka pe ndehara ku perbulangen. Dibata si masu-masu. Gundari seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta. Tupung kita nehken persembahen sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 402, 402 ayat 1, 2, ras 3. Terpuji gelar Tuhan, i bas dungna pembasuhen kaki si nilakoken kita, segelah min enda tuhu-tuhu banci membereken inspirasi man banta guna memiliki karakter yang rendah hati dan mau melayani i tengah-tengah jabunta sekalak-sekalak. Kekelengen ni Tuhan, mari dage ras kita ertoto i bas pertoton syafaatta guna ndungi kebaktinta enda. Ras kita ertoto. O Jahwe Dibata kami, si tandai kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Erkiteken i bas situasi si sulit enda pe, ngasup denga kami nembah man Tuhan si Mada Kuasa. Erkiteken tek kal kami, KesahNdu si Badia, si nampati kami, mpegegehi kami, maka banci kami ersembah man baNdu, Tuhan. Terlebih i bas ibadah Kamis si Badia enda, enggo ibahan kami ndai jamuan kasih antar keluarga. Enggo ibegiken kami ka pe perenungen khotbah arah pandita kami. Janah enggo ka iban kami pembasuhen kaki. Segelahna min Tuhan enda tuhu-tuhu mpepaguhi kiniteken kami, membangkitkan semangat kami guna ersembah man Tuhan, aminna pe situasi sulit genduari idalani kami. Janah Tuhan, ertoto kami, ndang-ndangi kerina kekelengen kami i bas paksa enda ntah lit i bas sakit pinakit, i bas paksa kekoten hati, pemikiren, bahkan kinitekenna pe. Bage ka pe i bas sulitna perekonomian, janah erbage-erbage perbeben itotoken kami, maka kerina perpulungenNdu seklasis Rio Sumbar enda tetap erpengarapen man Dibata saja. Maka aminna pe i bas paksa enda berat si man dalanken, tapi Dibata tetap kap ras kami. Bage pe Tuhan, Kam si nampati kerina perpulungenndu. I bas kehadiren Allah i tengah-tengah kegeluhenna, i bas pendahinna, i bas keluargana, i bas pergumulenna pe. Maka ngasup min ia ndalanisa dengan hati yang bersyukur kepada Tuhan. Janah ertoto khusus kami nandangi perbeben yang mengglobal enda. Karena virus corona si la ngadi-ngadi kami mindo man bandu Tuhan, mindo penampatndu guna banci min virus enda cepat teratasi. I bas si enda Tuhan mindo kami gegeh si rehna i bas Kam nari, sebab Kam kap penampat si tuhu-tuhu. Sampati kami, maka banci i bas perukuren pemikiren bahkan kiniteken kami pe ngatakensa, waktu Tuhan waktu yang terbaik. Janah tek kal kami, kami bisa bersama-sama keluar dalam situasi sulit yang saat ini menerpa kegeluhen kami. Kam si masu-masu kerina serayanndu i belang-belang klasis GBKP Rio Sumbar enda, maka aminna pe pedoh-doh ia, banci ngasup ersada arihna guna melayani perpulungen i bas situasi paksa enda. Rikut pe Tuhan perpulungenndu. Kam pe tetap si nemani kegeluhenna. Endam Tuhan pertoton kami, tek kal kami. Ketika kami mau berseru dan menyebut nama Tuhan, maka Allah akan hadir di tengah-tengah kami. Bage ka pe persembahen si enggo ipepulung kami, Dibata si masu-masusa, maka banci pergunaken guna pelayanan-pelayanan si ilakoken gerejandu. Sebab reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, si jadi Juru Selamat kami, manusia. Mari dage ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Waspadalah dan berjagalah, sebab kesudahan segala sesuatu sudah dekat. Yesus akan datang kedua kalinya. Adakah didapatinya kita tetap setia dan melayani Tuhan? Langit dan bumi serta isinya akan lenyap. Dunia ini akan dibinasakan, tetapi orang-orang yang melakukan kehendak Tuhan akan hidup kekal selama-lamanya dalam kemuliaan. Saudaraku, sekali lagi kukatakan, waspadalah dan berjagalah. Tetaplah setia dan melayani Tuhan, dan engkau akan diselamatkan. Jangan lemah dengan keadaan dunia ini. Biarlah rohmu menyala-nyala dan tetap melayani Tuhan sampai sisa umur hidupmu, sampai putih rambutmu. Biarlah engkau tetap setia melayani Tuhan. Terpujilah nama Tuhan. Haleluya. Melayani, melayani lebih sungguh. Melayani, melayani lebih sungguh. Tuhan lebih dulu melayani kepadaku. Melayani, melayani lebih sungguh. Mengasihi, mengasihi lebih sungguh. Mengasihi, mengasihi lebih sungguh. Tuhan. kepadaku, mengasihi, mengasihi lebih sungguh. Mengasihi, mengasihi lebih sungguh. Mengasihi, mengasihi lebih sungguh. Tuhan lebih dulu mengasihi kepadaku, mengasihi, mengasihi lebih sungguh. Mengasihi, mengasihi lebih sungguh. Ku mengasihi. Ku mau mengasihi-Mu, Yesusku. Ya Tuhan, segala kemuliaan, segala keagungan, hormat dan kuasa, pujian dan sanjungan hanya bagi Engkau, bagi Tuhan. Keagungan-Mu kami nyanyikan, kemuliaan-Mu kami masyurkan, dari sekarang sampai selama-lamanya. Amin.